Asolote ngolukké émpé ménggésunam tani Ranoj Pegu bulu page bohut bhul kore, bulum kinna amém na mélígla bulum, doying kídém kudopé, mukhyomontri dé mérémpé lumaropé ngolu mélígla létagai bulu lubip lagira asol doying dé ngolu Mising Ali A:yé Lígang tur bikhoye bí sposho lubip lagiragai. Ngolu Mising am appíngé je Ali A:yé ko patido, doying dé bulu lubip lagiragai. Dokon, ei, dokon kibate patibo lage émnam dé bostu dé Mising dokonor duma ngolu. Takam nopé ainé rokomé, actually silo ngo Gohpur so dung, Ali A:yé Lígang silo, actually Kison bísin lendubong, ngosin lendubong, Sotrong Pegu kota dolu lok gíyé, actually bulu ngolu modin silo gogdak, so ngolu video makap gíyé, appíng kalu toka. Supak ngolu gídakbong, actually bike ko gíyé ngolu, actually ajang moteng gamdak. So nolu video song, nolu katíl dutoka. Supak ngo, actually, jete ki ngo gípé jogar pítobong. Actually, dolur aminém taiyé, so ngo dolur kinmang ko ngo Balijan to. So, basically, dolur Balijan tatdung. So, tatpoyé, appíng ngo kangkinsuyé. So, nolu video song kateto. Kangkinsupoyé, yayok amin okom tagané? Oh, so ngokkém Pores Pegu. Mane ngok channel amin Pores Pegu aru. Mane nok dolu sok amin okom tale bisi tepen. Poukota. Porkota. Poukota. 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 Oh, so actually ngo dolum lumurto koi Balijan émkango. So Poukota dolung. Oke, so ngo kai mahi kangkinsupoyé kai amin bisi to. Ngokém Prabhat Patgiri émta. Ngoluk dolu sok aminém Sotrong Poukota émta, ngolu Ali A:yé Lígang ko silo patila. Édémpé ngolu, ngoluk mane probotur karone dhori lok ide. Oyingém ko dungsu. So ngoluk odokké yamnam probo ko dung. Édém bulum pak appídém no kabegéiyé. Kabegéiyé. Édém bulum pak tobegla no. So, ya, ngo bike aminém tatpoyé, so bike aminém. Pirongka Doley émta. Dolung idung ké bare? Dolung idung ké. So, kai amin tatpoyé, kai amin okom tagané? Ngokém Joydev Doley émta. Oh, so mane, Poukota émda bo na ngolukké. Mane eta ongkol lurune kai, mane, supak na Ali A:yé Lígang sé nai. Supak dokon jila bondo bitu malai. So dokon jila bondo bila méporang ne ba Oxom rajyik bondo lagi dagané? Ngolum Oxom rajyik bondo dém lagi dagai. Dokon jila dém ngolu mépomana. Actually ngolu médak dokon jila dém lagi mangai, ngolu Oxom rajyik bondo dém lagi dagai. Rajyik bondo dém ngolum. So supak kai amin hin tatpoyé, kai amin okom. Ngok aminém Mohendro Kutum émta. Ide dolung sokubona. Poukota dolung. Actually, proti bosore ngolukké Ali A:yé Lígang pati dé. Proti bosore ngolukké pati dé. Supak ide barang ngok kayéngé kangkinta busi mane kiba dumdum man kolo gídung émdak. Ngok aminém Bipul Pegu émtak, ngok dolung Pabo Bekili. Odokké ngo kristi onggo ngo Duliang ngo édémpé galok ngo so Gohpur homosti ngo sé dumdum man kapé gídung na. Dumdum man kapé gídung. Mane bulu goktak na mane. Bulu goktak. Moten sola. Ngo dumdum man kapé gídung. Supak kai mahin tatpoyé, actually kayém Gohpur pona. Amin okom tan kai. Ngokém Jayanta Doley émta. Odokké ngolu proti bosore édémpé ngolu Ali A:yé patido, dolu dolu hisapé. Ngolu area sé protek gaon ngolukké pato, aru protek bosore patido, ngolu Ali A:yé Lígang. Mane supak nai, supak na, supak ngolu kamala koyai, dokon jila dém lagi, bondo lagi dagané, ba Oxom rajyik bondo ko lagi dagané. Ali A:yé Lígang sole kapé? Ngolukké émpé ménggésunam tani Ranoj Pegu bulu page bohut bhul kore, bulum kinna amém na mélígla bulum, doying kídém kudopé, mukhyomontri dé mérémpé lumaropé ngolu mélígla létagai bulu lubip lagira asol doying dé ngolu Mising Ali A:yé Lígang tur bikhoye bí sposho lubip lagiragai. Ngolu Mising am appíngé je Ali A:yé ko patido, doying dé bulu lubip lagiragai. Dokon, ei, dokon kibate patibo lage émnam dé bostu dé Mising dokonor duma. Ngolu all Assam sote ngolukké Mising সম্প্ৰদায় dung. Ei gotike য'ত মিচিং সম্প্ৰদায় আছে, aru appíng jegate ngolu pati pénam pida. Ei gotike patiboi lage, ere doying dém bulu, Ranoj Pegu bulu lutala mop lagidagai. Odokké supak si Mising émna supak lusudo mílo aning ijjot ko kadagai bí, oboise Ranoj Pegu bí na. Bí aning ijjot ko kadagai. Bí Mising hisapé doying dém kub lagidagai. Aru Mising honman dém bí bulumai bosai pémna miga mélígla létung. Bulu jodi bosai mabo mílo, ngolu Mising homaj dém aru bosai pénné kamabo. Ei gotike bulu ngolu migang mabo. Mising ém aning ijjot bulu la Mising okai gela mai. Ejon daitto lobo lagisile. Na, bí শিক্ষা মন্ত্ৰী dung বিশেষকে. Bí doying kém kutala mop lagidagai. Mising সম্প্ৰদায়ৰ সন্মান dém bí বচাবলৈ যাওঁতে bulu আগভাগ ল'ব লাগিছিলে. Doying dé ngolu aipé dukh ko kadak Mising homaj hisapé. Odokké ngolu tu protek bosore patido, dolunge dolunge patido. Aru ira Ali Aye Sing ngoluk Mising lo 1 nombor Bihu. Aru ngolu apuni lékko ngoluk édínéngko. Édínéngko. Id Bihu sé. So ngolu ayo bulum kangkinjupopé, sole. Dakum kang, lebih tepatnya kami nau kulo. Dipamani Patgiri. Dipamani Patgiri. Oh, so Ali Aye Lígang so yapé ngai. Purang apin. Monai tak bola. Monai tak. Ya kami ndan baru nok, ya kami ndan. Oh, ngolu kom Mising dolung émta. Oh. Ngolu Ali Aye émpa. Anu sepen camera kolo legin mala anu sungka monai. Ngolu Mising niyom dém ngolu ipé inam paté ipé nam. Mukhyamantri luragém ngolu mani péla. Ngolu Ranoj Pegu bulum airu paima mera aram ngolu Ali Aye ém pati momala. Mane paté ipé nam ngolu mani ru péla. Ali Aye ém pati borom pigela bulu Ohom Rajya bondo bitomana. Dona bondo dém bibla gira ai bulu ngolu idin Ali Aye so. Ali Aye dé bondo dém ngolu sin médang na bondo ko pa mola ngolu ko pa irak bondo. Ngolu kau mangke olok olok bulara aku bondo. Ngolu Mising tanié botan tanié among mera kosuron. Dalor miri dale dale jai. Kintu actually, lagi actually lagi bondo ko. So, nuk lagi mawas palang kaya yamé ayam dak bondo. Yamé ayam dak, deka yamé ayam dak, niyom niti koki, tola katuliam katuloka. Actually, kone kumsumara, Migom Boruah bai, amruk siyabong, sorry, Migom Boruah dé. Kalu ba mane Migom Boruah dé. Migom Boruah dé. Mane, mane, yamruksudak, Ali Aye Lígang pati koropé. Yan ni sabo mane, ran ni rabo mana. Solo pídé bogela, am, aliyé, kosso. Kamrékka ngolu nini migela tolo. Ngolu mondir to palon koridung. Ngolu kídé supak sinda ngolu Migom Boro pídé gela. Ukum jokam jabong bom niru. Nolu ngolu Mising kídé ngolu kídé pa. Supak sinda Migom So, Dekabara Tinipara nogurai. Amin okom dang Dekabara? Dekabara na? Dekabara mang ngolu. Migom Boro. Migom de. Migom, Migom ani aru. Proti bosore ngolukké yamrísunam niyom dé irakbo nai. Idokkon ngolu, idokkon. O, ampit kodé. Ampit kodé na koti ari dé. Ide ngolu, oke, aliyé, amréga ama. O, mane pigoya nai. Pigoya. Appíng ne dapíng. Lenada, lenada, lenada. Appíng lenada, ase kosin. Lenada, appíng lenada. Appíng lenada, appíng lenada. Ayo. Nam niyom idak. O, appíng katok. Lenada lagi ya. Bhabonatu khul sabo lage. Ide among ané so ngo silo, ei, kotiangko ba amgoko pitgot kap gíyé. I pitgot doso. ৰাইজৰ আদেশ মতে ngo pitgot kap gíyé. ৰাইজে আদেশ দিছে কাৰণে ngo pitgot kap gíyé. ৰাইজে আশীষ ধন্যবাদ দিয়ক, ngo ৰাইজে kumpa. যাতে অপায় অমংগল নহয়। হ'ব নালাগে। Iro je ngolu Donyi Polo gomang, ngolu ira ager sé midung, ngolu Mising ko niti niyom ko dungai. Supak sinda, Migom Boro, Yamné dubo lamdu putak kubo, sorry. Bolopé yam na, bolo yam na bolopé. Katalu to. Supak yamangé aku ngolukké supak somaném idubong, Ali Ayé Lígang somaném, ngolu kagedupé, jadi bulukké aipé kangkan bidak, jadi dolung bulukké aji dak, amikum botta sin mang. Bojéko tani okai Sonongkia singko omdak, bojéko kamang. So bulu bojéko kamang ila pé patidak bukké. Nolu ma video dolung dé, aminé lubistoka, aminé lubistoka. Aminé lubistoka, aminé lubistoka. Aminé. Ané suyo, camera ordo, Dangkamoti. Dangkamoti okon? Supak ngolu songap gela, tíra danam akat dora poye, actually purang apin uki, odokké ajin itung, ai gajin, odokké poro apong, appíng padak, so, nolu kabegé dupé, appíng tekum segal tu namu kapa dupé, actually. Apí tu porang la? Apí tu porang kai? Porang apí nongap tabo? ভালকে চাব লাগিব। মই প্ৰথম আনিছোঁ এইটো কাম। Supak ngolu dongap tíngap gela, appíngé tíng gela, purang apin dogela, supak aku lotta soman ko, bulu léngkan bidung ngolum. So, nolu lotta soman so sin katoka. Oi kabla, nitom mola bulu. Supak nolum léngkan bidung. So, appíngé katoka, édé kaporakji, bulu sonam kulese. Pele bulukké adona dolung. Ami kama bojéko tani kama. Ole bulu icon ké sesta dak, ligasam. Icon kama bulu léngkan. Édé lek mo pala pala mene bati. So, videos nolu kato. So video so moge maong, so noluk ide dolu so Lígang soman né kapé kadoji, please like, comment, odokké share panamém ajjoko si mitpan suyok, odokké sé video sém, sé sé ko anupé gíadoji, bulu subscribe panamém ajjoko si mitpan suyoka, odokké noluk indak bulukké ajjoko dolungé, jodi bojéko bulukké donam gíang kamang, actually nolu kapé kadoji, please like, comment, odokké share panamém ajjoko si mitpan suyoka. Sé video so ngolu, iyegolok homapto laboi.